Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua, hnub no kuv mus saib ib khub niam txiv uas yog nyuam qhuav sib yuav tshiab no na, uas yog hais tias tus txiv no yuav niam yau los na, tab sis tus niam yau no mos ab tas zog xwb na, mos ab tas zog, tiam sis niam loj khub no niam loj kuj tsis ua heev npaum li peb pom nyob rau YouTube thiab Facebook ua ntu zus los tias tus niam loj ua heev tas zog es nyob tim npab phav yuav muab tus txiv txhom, yuav muab tus txiv ua li ub ua li no tej ntawd na. Ces tab sis khub no mas niam loj tuaj, niam loj ho tsis hais dab tsi ntau, niam loj zoo siab hlo xwb. Yog li ntawd khub no mas nws kuj ho yuav muaj txawv rau khub ntawd na. Yog li ntawd sawv daws sib cog los mus saib thiab nyias mam li xav seb khub niam txiv no nws ho zoo li cas rau li cas. Tiam sis raws li qhov clip video tso no no ces lawv kuj tias tsis yog ua neem, nws kuj yog tiag tiag thiab no na. Peb mam li mus sib cog saib thiab mus mloog lawv cov lus lawv tham thiab, thiab thaum tus txiv coj poj niam los txog thiab tus niam loj ho hais li cas thiab thaum los txog tsev ne, niam loj ho puas hais li cas rau li cas thiab nws ho muaj teeb meem dab tsi rau dab tsi tej ntawd no na. Thiab sawv daws los sib cog los mloog ua ke thiab los saib ua ke na, sawv daws thiaj li yuav paub tseeb hais tias khub no nws ho zoo li cas rau li cas thiab kev zoo li cas na. Niam Hmoob Ntsuag los? Peb yog Hmoob Tsab Hmoob Ntsuag. Peb tuaj ntes lawv niam yau rau tus nram no. Khawv qis li na. Kuv tus me nyuam no kuv khawv siab khawv qis li, kuv tsis paub los ntshe muaj koj li na. Thaum twg muaj kev nyuaj siab tsis hu tuaj wb mam tuaj pab los tau, twb tsis deb deb os tais. Ntuj teb tag hmo kuv muaj mob kuv tsis hu kuv tus me nyuam no, kuv tsis paub tias ntshe tus vauv no muaj koj na. Peb kiag los tau niam yau hnub no li. Muaj tais kuv mam hlub koj. Kuv twb tsis muaj niam thiab, kuv txom txom nyem, kuv tsis muaj niam, kuv tsis ntshaw niam, kuv mam hlub koj thiab. Koj coj mus koj hlub, kuv hlub koj thiab na. Tus laus thiab niam laus nkawd nyob pem no na. No tiag tiag na, tsis ua neem na. No tsis peb ua neem os, tiag tiag na. Kuv mam hlub, nws nrog kuv nyob los mas xob txhawj kuv hlub xwb. Tiam sis ntshai tsam nws tsis hlub wb, yog wb tsis muaj txiv ces nej tsis muaj vauv xwb. Niam yau yog tus pem no na. Tsam no nyob los yuav puag koob puag npias ces ib tsam no ces lawv yuav muab peb tua. Tsis tau ne, lawv yuav los tod los na. Tau lub koob tsis zoo lawm ces coj nrog wb mus. Nyob nws ntxhais hlob na. Cas tav no ces kuv yeej tsis pum qab li cas li ces yog koj tus txiv tiag koj lub siab mas pluag tes li. Hais tsis tais yeej mob mob sab kawg li tab sis mas niam loj niam yau thiab tus txiv tais lawm. Kom ua sab hlub kuv xwb nws twb tsis kam ne, nws tas yog tsis pub yuav me tus ntxhais yog kuv nws xum tuag moog lawm xwb ces kuv xum ca nws nyob. Kuv hlub kuv cov me nyuam. Yeej yog los mas, tab sis koj coj mus koj mus txog lawm ces yeej meem khaiv yeej meem qhuab yeej meem qhia na. Pais niam loj wb pais hnub no lawm. Los puag nrog na. Yeej paub siab hais tias dab laug tau tus mos hwv. Tej cov yeej tsum tswj. Me nyuam wb muab xa loo duab rau lab saib xwb mas lab twb yuav tau cia kuv yuav los thiab. Txiv laus mos li mos. Ua yuav, Txiv laus hais kom nrov nrov, nej cov muaj niam yau saib lwm niam yau hais cas. Cas nrov los tom qab no xwb ne. Los mus hauv tsev na, tseem tab tom tias nws qaib tas ces yuav los pais yuav khaub ncaws rau tus nyab yau no. Mas nws tsis, tab sis deb heev li os, sab tiag tiag li os. Tsis muaj siab tiag tsis laib. Kuv txhob vam kuv taws. Kwv tiag, yus xyuas ib tug me nyuam thiab ces kwv tiag. Leej txiv sawv daws lam sib pab khwv. Quav los xaj ntawm koj nyob hauv thiab, koj nyob pem los? Ua tau nqaij ntses tos niam yau na, niam loj ua tau nqaij ntses tos niam yau na. Niam loj mas luag ntxhi xwb mas ntxuav twb tag ua zaub ua mov tos niam yau xwb. Cov es niam loj es siab zoo zoo li no ces tsawg tsawg leej xwb. Ntshe ib puas ib phav leej ntshe tsuas muaj peb tus nyab no xwb. Nyab, kuv mus ntshai tsam koj yuav tub ntxhais koj dag. Ntshai. Ua zaub ua mov tos tus niam yau thiab tus txiv tib pliag tom ntej ces rau noj xwb na. Rau mov na, rau mov rau lawv cov niam txiv tshiab noj na, rau mov rau na. Me yau muab lub ko koj noj. Noj ces noj kom tas na yog na. Ua peb tus me ntxhais no, tus no tus me ntxhais nkauj ntxawm na. Tus no. Ces koj ua qau nyuag tsi koj na? Koj ua qau nyuag tsi koj? Rho qws rau xwb mas. Koj twb mus caum koj tus txiv koj twb ua laib koj ne. Tab tom rau tau mov ces yuav noj mov, ntxuav tes no ces noj mov ne. Ua cas neb npuav ob lub txiv qaum koj es neb khub tas qhov ncauj li mas? Peb tus me nplej mas ntxim hlub tiag tiag. Saib, koj npuav lub txiv qaum puas qab? Qab kawg los? Koj noj mov ntse kom ntse, noj mov ntse kua ntsuag, thaub saib tseem ntse kua qab ntse. Koj noj mov ntse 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 kua ntsuag. Peb leeg zaum peb ces kaum rooj, tab tom peb leeg zaum peb ces kaum rooj ntag.